dhanyabad kore. Etu piche te tai ekta cup loise, Isor ke dhanyabad janaise, aru tai khan ke dise. Aru tai khan sob tate pora khaise. Jisu koise, "Etu ami laga khun ase, juntu ami sob manu khan nimite philai ase. Ami laga khun pora Isor logote kotha milaise. Ami apuni khan ke koi di ase, ami aru ketia bi etu prithibi te angur pani khabole nahoi. Etia ami Isor laga desh te jai kene notun angur pani khabo." Etu piche te tai khan bhajan gana kuri kuri kene Olive pahar phine jaise. 27. Jisu tai khan ke koise, "Apni khan sob ami ke chari kene polai jabo. Kile koile pobitro kitab scripture koi kene ase, 'Isor bhera sabole manu ke morai dibo aru bhera khan sob alag alag jaga te polai jabo.' Hoile bi ami jetia aru bi jinda hoi kene uthibo, ami apni khan laga age te Galilee te jai kene pahunchibo." Tetia Peter koise, "Sob manu khan apni khan ke chari kene polai jaile bi ami apni ke ketia bi nacharibo." 30. Jisu Peter ke koise, "Kali bijor hobole age, murgi duibar hala kuribo age te apuni tinbar ami ke najani koi kene kobo." Peter khong uthi kene koise, "Apni moribole lagile bi ketia bi eneka nakobo." Dusra chela khan eneka kobole lagise. Etu sob.